Hello friends, song lamsogo nokno haino hai ani YouTube channel o. Chwng tabuk thana hwnwi haino ongkhorjak seman thama hai Lemusora, Mango Garden o. Pura family chwrai rok khai, family rok khai thangwi ready wng tongwi kha bwskango, ang khe tabuk last doka tala rwi ongkhor phaikha. Hwnkhe tabuk thanai naigana taklai semani hai khe taklai bahai khe bwswk jora twi thwikha thaichuk. Baba song khe ready wngwi khe oro phailai tongkha, teisa aro sajwk lai tongo. Phaidi, watwi wai tongkha. Eko baba phaikha, ongkhor phaikha, bini ma song khe phaiyako. Bini ma song nasing tongo. Ngan baba sala hamkha bole. Baba hai hwnle. Wow, chwng boro thana baba? Bada. Bazar thanai, sabas. Chwng khe Mango Garden o thang tong thanai. Hwnkhe bini mosong phailai ko. Gari ready. Baba lachijak ko video khai ko. Gari ready, hwnkhe chwng ready bini mosong phaikhe chwng chang khe thalai se ta. Taklai bosor haino hai teisa thaichuk bagan thalai hwnwi ongkhorkha. Watwi bo sek sek, watwi wai tongo. Watwi thakka, tei sing khe kisa phai tongmani, tabuk khai thakka. Hwnkhe tabuk khai chwng thalna bagwi tiyar wnglaijak. Dui, char jona, par jona team. Thaichuk bagan thangwi attack khaina thalai tongo chwng tabuk. Semano thangkha attack bisi ma khai boliya taklai khai. Haino hai teisa thana hwnwi ongkhorlaijak attack khaina bagwi. Na? 5 kg, 5 kg ni bisi ma pailiya thaichuk. Gari bo place khai ongkhor tongkha. Ano sini berai tongbai khe. Thaichuk bagana. Haliani. Baba, tamo baba mo, tamo baba mo? Mango. Oh ma, mango diba? Oh, mango, mango. Baba le yang himwi thang tongkha. Bo masing. Taklai gila mano tongkho. Okay. Eko khai to tongkho gila mano. Age nai khe thai tongkho, tongkho, gila ma tongkho. Abo taklai kisa bwthai chikon hai. Ai khe to tebo gila ma gila khe koto koto thai tongo age khe to. Tabo khai tai seman nai khe taklai kisa chikon bwthai. Aswk torya. Chikon chikon. Ai phano. Taklai kisa kwbang thaima hai na kite. Taklai kisa thang. Taklai kisa kwbang na hale bwswk thai tongkho. Ma. Chikon, haphang kwbang le thai tongkho. Second, again nai. Ei, kopia di sang. Oh, madam. Ai no, tamo. Bapre, no gorom bwla ha. Kg 300 taka po thaichuk. Chale te mano paiye. No tamo khaila baba? Video khaya? Ha? Thangka biyang thangla? Ei, kaya. Bobo, kadi, kadi. Kothono tongkho. Gai tabuk. Tabuk tala baba. Kulekha. Mungsa guest room rok oro borok phai guest rok achuknai rest khainani rest room. Oro tongo achukgwi kisa srapsa rest khaina hwnmani ma achukya. Hinkhe baba songkhe mosting tongkho, baba tongthok tongkho, mirgwi tongkho. Takle to onek thaika thaichuk agini tulona. Hinkhe size kotor. Baba songkhe lengjak lai khna. Yak tolai ma thangso. Le lengkha madam. Le lengjakha. Finally ongkhorkha thalai sinai. Hingke beraikha, thaichuk dam kisa gilama, bisi pailiya, 6 kg tei paikha chwng. 6 kg paiya, ang paimaliya, masa se rang bo kwrwi khe ba. 6 kg bisi pailiya, tabuk thalai sinai, tabuk kaisa jaga thalai sinai. Thaichuk boni ya kwrwi gari rohorjak. Gari rohorjak, 5 kg paikha, 5 kg. Tei 6 kg o sersa bati ya. Oyo, o 6 kg. 6 kg paiwi. O madam song photo tisa lai tongo, photo shoot lai tongo. Hingke finally chwng oro no ongkhor sinai tabuk Oxygen Park berai laina pho kisa oro thangwi time eko pass khailainai. Oro ta aswk no chwng ongkhor lai sinai. Next jaga khlai sinai. Hingke tabuk Oxygen Park othoba Heritage Park o thanglaina pho. Gar kisa time wngkha waste, tini free time ba hingke kisa gorok laina hinwi tak Mango Garden no ongkhor kha. Le mosok le hingke tabuk Agartala bwkhak rwna rwnai. Kisa aro thangwi restaurant bai borok bo phailainai ta. Bwthai khe to bisi monjaya kho, monsoya kho, kwthwng mangsi kho. Hingke kwmano tei monnani tei kisa tongnai tei 1 mas ba 1.5 mas nangano bwthai monnani. Mwtai to tongkho gila mano. Go phaina khe phai mano, je phaijaya rok. Lembusora Mango Garden. Kg. Nono koi kg pailai khala? Chwng 6 kg paikha, diba nakha 5 kg. 11 kg. Ba. Hingke tamani phaikha 1100 taka, no ses. Masa ses. Masa last dige 1100 taka diya gelo suna. Am bagane. Am bagane. Yar. Aisha na, aisha na, aisha. Oi, mata da, aya parse. Mata da, aya parse. Okay. Chwng tabuk oroni pai tei kaisa suna rwna thang tongo. Soro da, aya parse. Oxygen Park. Tei bo chini family member rok phai tongo. Chwng khe phirok kata. 11 kg mang bangma paisio. 1100 taka. Rang sot. Ta sojong khe ta. Bye bye, bye bye. Ta phali jaga. Okay. Chwng khe tabuk, tabuk thalainai? Oxygen. Oxygen Park thanai, oro thang himna pala da. Himwi kisa thaichuk chanani porishrom khai khai na puska. Oh, thaichuk. Thaichuk chanai age kisa porishrom khai. Thaichuk chanani hingke porishrom ma khaina hai da. Porishrom ma khainai. Acha. Hingke tabuk porishrom khaina bagwi. Khaina bagwi. Oxygen Park o ma khaiwi. Khailai sinai ta na. Nok paijak sinai. Thik ase, cholo. Thaichuk gari bisingo digi dajak, digi dajak. Mase se 1100 taka diya gelo de am bagana. আমরা দেখাইলে তো আরো ভালো হইতো। সবাই দেখতে পারলো। সবাই দেখতে পারলো। কিন্তু দেখি যে তোকে এলাইছে তো আগে ভাগে। Mane iyar kori. Dekhamo, pore dekhamo. Khamno sobai dekhamo. Amra gari chalaitasi. A few moments later. Tabuk khe mood change wngwi tabuk Lembusora hainai tei kaisa gana Green Hub hinwi cha bagan bisingo. Nam suna suna lagjak kintu kaisa na naitasi. গিয়ে দেখি ওখানে গ্রিন হাবের মধ্যে কি কি পাওয়া যায়। Asole komo sing nabla na. Green Hub, first time phai tongo, thangnai gana bomte. Oh, yang digi se khayo. Oh, yang se khayo. Cha bagan, Gandhigram. Yang Green Hub ni location cha bagan oro kisa se eba just. Adharani Tea Estate Damdamia, Lembusora, Agartala Tripura, Green Hub, Farm to Fork. Restaurant, home delivery tongo, event gallery tongo. Men's photo ready. Thik ase, cholo. Entry habai tongo. Main khe abo. Abo office. Ang bisingo tok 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 nai thang thang nai tong. Hey. Phailajak. Tabuk order khai kisa rest khe asugwi thanai ta. Sisa baba. Ko sisa naidi, sisa naidi. Are baba, phaidi. Kisa chai kisa khlai sinai ta kok order khai. Finally pokra phai sok paikha. Char plate. Thasa. Tamo chalaiya ongkholai saka. Baba ni bagwi khaiya. Spicy. Tabuk khe finally chabai nwngbai ongkhorkha pokra. Tabuk khe chwng thalai sinai. Hwnkhe oro kisa swrapsa. Hawa oro kisa rest naharwi. Asugwi kisa mochidal naharwi. Thalai sinai. Nwng oro tongwi bo order khaimano, oro tongwi bo order khaimano. Jekunu jaga tongwi order khaiwi chahormano. Nwng jodi chana muchung thangkha. O twi mwchai mano, o jaga chwng chai mano. Bas tini bagwi video vlog orono, hwnkhe malai nok bai haino teisa kubuni vlog o. Hwnkhe tini bai aswkno bai.